Lyon, les gens donnent une conférence. Donc, on a 3 conférences à faire aujourd'hui sur l'immigration au Canada ou au Québec. Et au fond, les gens veulent comprendre un petit peu comment le processus, comment ça fonctionne pour immigrer au Canada. Et Lyon fait un peu, c'est quoi la différence entre partir au Québec, à la province du Québec francophone, ou le reste du Canada, qui est anglophone. Donc, on a expliqué un petit peu les deux systèmes. Ce qui est l'entrée express qu'on appelle, et le prochain nouveau système qui s'appellerait Arima au Québec. Et on a donné un petit peu la différence entre les deux pour certains qui ne connaissaient pas. C'était de leur expliquer la création de profils dans les deux systèmes, la soumission dans les deux systèmes, qu'est-ce qui est obligatoire avant la soumission le côté fédéral et ce qui n'est pas vraiment du côté du Québec. On leur a expliqué un petit peu le fonctionnement, le nouveau système, comment il va être, comment ils vont soumettre, comment ils vont la création de leur profil. On a insisté sur ce qu'ils devraient éviter comme erreur pour ne pas tomber dans les fausses déclarations et d'être bannis du Canada pendant 5 ans parce qu'ils ont fait des fausses déclarations, qu'elles soient volontaires ou involontaires. En fond, on leur a montré quels sont les pièges à éviter et les erreurs. Et en même temps, on a un petit peu soulevé le point sur les bureaux fantômes. Et surtout pour des gens qui se font en ce moment même en Algérie se faire vendre des contrats de travail où ils disent si on ne vous trouve pas de travail garantie 3 شهور واللي نرجع لك الطون mais ما رجعوش درهمو alors que c'est totalement interdit باش واحد يخلص باش نسيبوا له خدمه وما كان حتى واحد يسيب له خدمه c'est dans des sites certainement qui vont jeter les CV des sites de recrutement comme كيما يديروا في الجزائر هنا mais ils leur disent avec de l'argent اللي مساكن الناس et généralement les cibles تاع الناس هذوما c'est pas les universitaires. سي الناس اللي عندهم تكوين مهني لي سودور اللي مساكن لي ميتيي ومساكن ما يعرفوش كومون سا فونكسيون كاين ما يعرفوش با كيفاش يروحوا sur internet etc. Alors c'est des proies en ce moment et c'est en train d'évoluer ça fait vraiment peur. درنا التوعيه à chaque conférence حنا on plus fait التوعيه et on explique un petit peu les systèmes c'est large. Les conférences la conférence اليوم on ne donne pas l'information للناس يقدروا يلقاوها sur internet sur Google etc. Je leur ai dit profitez de mon passage aujourd'hui. اسألوني les questions auxquelles vous ne trouvez pas de réponse ni sur les forums ni nulle part باش نقدر نورك باش تدي والانفورماسيون مديها لواحد اخر. لي كونفيرونس تاعنا درناهم غراتويت عندنا 3 اليوم مازال تيزيوزو وهران بجايه قسمطينا الماكسيموم تاع التوعيه ون بروفيت اي en même temps نفهموا الناس كومون سا فونكسيون pour باش يقدروا ينجحوا في هذا البروجي تاعهم. Et quand اللي بالك اليوم خرج منا il était complètement abattu parce qu'il a vu que c'était pas fait pour lui. Oui, il faut leur dire les choses comme elles sont. Le Canada مليحة, oui, mais c'est un pays d'immigration, mais malheureusement c'est l'immigration. Mais chez les NASCOL, je l'ai déjà dit, il peut essayer peut-être un autre pays, mais quand le Canada, malheureusement, mais quand qui m'a donné le dossier, il passe pas. Nous ne sommes pas là pour faire des miracles. Il faut que les gens comprennent. قيس قبل ما تغيس ويعرفوا حط رجليه وقلنا لهم باللي سواء حنا ولا ما كذب لي سيرفيس تاعنا سون اوبسيونيل سي ماشي بالسيف عليه يخدم عليك ان اكسبير مي اون لور ديز اللي يقدر يخدم ان اكسبير خير سي ميو سي سيغتان كل واحد يعني العمل تاعو كل واحد الاكسبرتيز تاعو مي نو سون با اوبليجي دو بروندر سيرفيس ولازم كي يافونس سي امبورطون جو بروفيت de l'occasion je passe avec vous. S'il vous plaît, faites attention aux vendeurs de rêves. Là où ils disent que نجيب لك contrat de travail في الكندا خلصني و je vous garantis الخدمة تما وكي تلحق دير كوارتك ما كانش منها ما يقدرش يحرق اللي يدخل avec un visa. Premièrement les visas entrée multiple ماشي معناتها تعطوا له فيزا يقول لك عندي فيزا تاع 10 سنين راح يقعد 10 سنين في كندا. عنده فيزا selon qui le visa devient valide qui يدخل l'aéroport. Mais l'aéroport تم l'agent d'immigration qui va décider combien de temps il va lui donner. S'il lui met rien sur son passeport, il a le droit de rester 6 mois, mais à tous les 6 mois, il faut qu'il sorte et qu'il revienne. Maintenant, quand visiteur, mais il يقدرش يقعد بلا كوارت ولا يقول لك انا نقعد لتما ونقدر نروح نسيب الخدمه ونقرا ça marche pas. عندي وي تقدر مي كما قلت للناس je l'ai déjà expliqué les visiteurs كاين اللي من فيزيتور يقدر يولي étudiant mais كاين c'est des exceptions comme je l'ai expliqué في القوانين كاين des exceptions mais واحد فيزيتور جو لي ديجا يدي الناس يعيطوا لي باش ما كان لازم يعاودوا يعيطوا نفهموا vous êtes visiteur vous êtes inscrit dans une école التم باش تقرا اي بان لا دوموند تاعك ديرها كي اللي راك على برا كندا تقدرش تقول انا هنا ونديرها لانتيرو سا مارش با صبت خدمه لومبلويور عنده دي ديمارش يديرهم يعطيك هذيك لوتوريزاسيون فاليدي ولا لو ام تي سكون ابل ام تي والكونترا تاعو اللهم بارك دير لا دوموند تاع البيرمي دو ترافاي تاعك ما عندكش خويا vous allez rester un visiteur كي يخلص لو ديلي اللي مدوهولك vous sortez باش تخلي بلاصتك نقيه
وباش نهار اخر تعاود تطلب يشوف بلا راك تروح وقت تولي ما فو با مونتيغ. باش هذيك اللي يقول لك انايا نطيرها من الحيط كما يقول لي نوصل تما وندبر راسي، الخدمه اللي جات نديرها ما كاش خدمه اللي جات ديرها، لازم تصيب هذه الخدمه. وباش الخدمه اللي تصيبها تروح تخدمها تحت الطابله. تحت الطابله فو دير إليغال، فو دير اون نوار إليغال، وراك خارج متعدي على القانون كساسوا مع الدوله. ميم سا سابليك ميم في الجزائر، ان اترونجي اللي يخدم تحت الطابله يل برون لو ترافاي تاع مول البلاد، باسكو كان ندخل على الطريقه ليغال نشوفوا اسكو نسحقوا نعطولو نخلوه يخدم مي شرعيا. اي با سولمون سا تخدم تحت جابيل تحت الطابله، باسي كوم سا كون نسموها عندنا في الجزائر. ما تخلص لي زامبو، ما تخلص ريان، مي بايي لي زامبو فو دير معناتها لي سيرفيس راك فو بروفيتي منهم، والغاماساج تاع لي زوردور ايتترا تو سا سي لي جون يكونتريبيو يخلصوا، يسمى تولي عاله على المجتمع، على نفسك. هذا نقول لهم دائما، تحب تروح مرحبا، اولا لازم تقدر تروح، وثانيا كي تروح لازمك تنجح. والنجاح ما كانش لامبوسيبل، يا entre le possible et l'impossible je le dis toujours, il y a la volonté et la détermination. تحب تلحق هنا ولا لهيك سي تو. اجوردي احلموا مليح باش تقدر تتطور تافونسي، مي ما تحلمش في الفوق. وكاين بلا رياليتي، وكاين اللي كيقول هكا ما يعجبوش الحال، ما يحبوش، يقول لك هادي غلقت علينا البيبان. ابان لك انا غلقت البيبان خويا، ابان نغلقهم. ما نحب وليد بلادي وبنت بلادي كي تروح لهيه نشوفها واقفه، وكي تشوفيها شوفي عينيها وتتبسم.